Kuv txiv cem hais tias kuv yog me nyuam tsaub xwb, es kuv txiv thiaj li tsis hlub kuv. Zaj neej neeg no tuaj ntawm ib tug tij laug tuaj na. Nws muab xa tuaj rau kuv es kom kuv muab piav pub rau peb sawv daws mloog seb nws lub neej thaum pib mus txog thaum kawg nej ho yuav xaus mus zoo li cas. Kuj zoo siab thiab ua tsaug rau cov phooj ywg uas nej kuj los txhawb nqa thiab mloog kuv cov neej neeg los yog keeb kwm. Muaj ib txhia ces nej kuj nug hais tias ua cas kuv tsis tham keeb kwm sib tua los yog tsov rog ntxiv lawm. Vim yog hais tias tsis muaj tus xa tuaj rau kuv ces kuv tsis pom qab piav rau peb mloog na. Es cia kuv mam li noog tej laus los yog tej phooj ywg uas paub txog tej keeb kwm sib tua, es muaj tus ho piav qhia kuv li cas no los kuv mam li coj los piav pub rau peb mloog os. Kuj ua tsaug ntau rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej kuj los mloog thiab los caum kuv, uas nej kuj qhia kuv hais txog kev piav pem los yog hais lus. Vim hais tias kuv ces nyuam qhuav pib los xyaum piav keeb kwm neej neeg xwb ces kev hais lus yeej tsis tau npliag li tus txawj txawj piav uas ntev ntev los lawm na. Es kuj ua tsaug rau txhua txhua tus uas nej kuj sau ntawv tuaj los yog sau ntawv rau tom npawb xov tooj tuaj hais tias kuv lub suab tseem tshuav qhov no rau qhov no, piav li no, pauv li no rau li no ces zoo es ua tsaug ntau ntau na. Es cia kuv mam li pauv kuv tus kheej thiab xyaum lub suab lawm tom ntej, es tej zaum yuav muaj ib hnub twg uas yuav ua tau lub suab zoo mloog rau peb sawv daws mloog na. Es ua tsaug ntau rau txhua tus os. Es leej twg ho los mloog kuv cov neej neeg los yog cov keeb kwm no los ho pab tiv tas thiab caum kuv es thaum kuv muaj zaj tshiab nej thiaj tau mloog os. Nyob rau ntawm kuv niam ces kuv niam yeej yog ib niag nkauj laug, muab hais tias yeej tsis muaj leej twg tham leej twg yuav, nyob ua nkauj laug ntev ntev xyoo los lawm. Ho kuv txiv no mas nws yeej muaj nws ib tug niam loj lawm na. Tab sis kuv txiv ces kuj ho tuaj tham tham kuv niam ces thaum no kuv niam muaj kuv lauj. Ces kuv niam cia li tom kuv txiv xwb. Ces kuv txiv kuj lam yuav kuv niam tas li kev li cai vim hais tias tau tom kuv txiv lawm ne. Ces thaum kuv txiv yuav tau kuv niam mus ces muaj kuv ces kuv txiv tsis hlub kuv lauj. Kuv txiv hais tias kuv mas tsis yog kuv txiv tus me nyuam, yog me nyuam tsaub xwb. Thaum kuv txiv tuaj tham kuv niam ces los nrog puas qab vaj tsib taug, xyov kuv ces yog leej twg tus me nyuam tsis paub. Tej zaum tseem yog me nyuam mab me nyuam suav los twb tsis paub. Ces kuv niam yeej tu tu siab kawg, tab sis rau qhov tias tsis muaj lub chaw mus lawm ne, mus lawm tom ntej los tsis muaj lub chaw nyob ces kawg lam ub lam nrog kuv txiv nyob. Thaum kuv xeeb xwm los ces yeej muaj tej tij laug hlob lawv coob coob lawm, cov yau kuv tom qab uas yog niam loj yug los yeej muaj na. Ho cov ho nrog kuv ib txhij los yeej muaj os, vim yog hais tias niam loj no ces me nyuam yeej coob coob kawg nkaus thiab. Piav kom meej kom ntxaws li tej kev raug tsim txom los ntawm kuv txiv ces ntshe yuav muab ua neej neeg piav, mas ntshe yuav piav txog 10 zaj los ntshe twb tsis tag. Tab sis yog muab qhov hais tias txaus tu siab tshaj plaws, qhov hais tias cim ntsoov rau hauv lub neej los mus txog laus li no ces muab piav pub rau peb mloog os. Yog leej twg niam leej twg txiv ho coj li no los ho pauv os. Kuv txiv no ces ho yog ib tug neeg nyiam nyiam yug nyuj thiab nyuj coob coob tas zog thiab. Thaum no ces yeej tau mus kawm ntawv hoob ib mus txog hoob tsib thiab mas. Tab sis txiv cem cem ces txiv hais tias kawm los tsis tau nom ua, es kom txhob kawm no ces txiv ces txiv yeej tso cov tub uas niam loj li mas lawv yeej kawm tas, yeej muaj tus kawm tiav tag qib siab los yeej muaj. Tab sis txiv cem cem ces kuv niam kuj hais rau kuv tias me tub, lawv tsis hlub yus ces mus kawm los txiv tsis txhawb nqa ces yeej kawm tsis tau, ua ib siab tawm los ua teb, los nrog koj txiv zov nyuj koj txiv thiaj li hlub koj. Kuv thiaj li cia li tawm ntawv. Thaum kuv kawm tau hoob tsib ntawd mas hnub nyoog yuav nyob li 7 los yog 8 xyoo qhov ntawd lawm. Ces nyob los muaj ib zaug kuv txiv wb mus txiav ntoo. Thaum mus txiav tau tsob ntoo ces tsob ntoo vau los tus ntoo ntawd mas yeej tsis tshua loj heev thiab, yeej hais tias luaj li plab hlaub ntug ntawd xwb no mas. Ces tseem teem tau ob niag ncej rau ntawm qhov niag av ntawd mas yeej ntxhab nplas no rau puag nrad lawm. Ces thaum ntov tau tus ntoo ces kuv txiv mus tw daim tawv ces kuv txiv hais rau kuv tias kom kuv tuav es kuv tig tus ntoo. Ces kuv txiv pheej tw pheej tig, kuv pheej tig tus ntoo kuv txiv pheej tw ces kuv txiv ho tsis nyob rau sab pem thiab los ho nyob rau sab nrad lauj. Ces thaum no ces Yeej hais tias kev tw kev cem yus no los mas rau qhov tias yus hnub nyoog muaj xya yim xyoo no ces yus tsis tau muaj zog, niag ntoo no yeej loj loj thiab no kom yus tig ces thaum tig tau ces tau, thaum tig tsis tau ces yeej tig li cas los nplua li npleem xwb yeej tsis tau. Ces cem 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 ces muab hais tias yus no mas yog tus uas raug cem tshaj plaws na. Ces xyov yog ua li cas niag ncej kuv txiv txhos ntawm qhov av ntawd los yuav txhos los kuj tsis txhos kom khov thiab lauj. Txhos ces tig mus tig los ces kuv txiv tseem nyob rau sab hauv phij zaum tw niag ntoo ces niag ncej txhos ntawd cia li vau kiag ces tus ntoo poob thav saud los ces teb kuv txiv taub hau ntshe qhov muag tawg paj paug ntog. Kuv txiv sawv tsees los txog ces kuv txiv cia li cem kuv dev tsis muaj dev, xob txhiaj tsis muaj xob txhiaj, me nyuam tsaub tsis muaj me nyuam tsaub, ua qhov no xwb ua tsis tau, tseem tuav twb tuav tsis ruaj tseem poob raug kuv txiv thiab. Ces kuv txawm hais rau txiv tias txiv, twb tsis yog kuv ua ne, koj txhos tus ncej koj tsis khov, tus ncej koj vau tus ntoo thiaj poob raug koj xwb. Tus ntoo tseem poob raug kuv los yog koj tuav ruaj ruaj ces tus ntoo tsis los raug kuv taub hau li no. Ces muab kuv cem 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 ces muaj ib nyuag niag ntoo thaum no kuv txiv txiav coj los npuj ob tug ncej ntoo rau tus ntoo nyob ntawd na yog. Kuv txiv cia li nthos nkaus tus ntawd ces teb yau tod tuaj ces teb kuv pob ntsos ces kuv tsuas nco thaum uas kuv txiv nthe nthe tod pom sab tes tib yoj tus qws tuaj kuv paub tias cas yuav raug kuv maim no xwb cas tos kuv nco ces kuv tsis hnov li lauj. Xyov kuv txiv twb khiav kuv txiv mus thaum twg os. Kuv tsim los txog ces ua cas thaum kuv txiv wb mus txiav ntoo mas sawv ntxov tuaj lawm ua cas thaum kuv tsim los ua cas rua muag ntsia no rau saud ua cas pom hnub qub nra nra ho yoo muab kuv tom tom ho pom cov kab taw teeb ya zom zaws. Thaum kuv txiv ntaus raug kuv ua teb kuv tsis hnov ntawd ces kuv txiv xav tias ntshe kuv tuag no ces kuv txiv ntshai thiab os. Ces kuv txiv khiav los nram zos no lawm. Ces kuv txiv los dag rau kuv niam thiab lawv hais tias kuv khib dwb, nkawd mus ntov ntoo ces tus ntoo vau rau hauv av ces kom kuv mus nrog kuv txiv tsaws, kuv tsis kam ces kuv txiv cem kuv ua peb laus ces kuv cia li khiav los mus lawm. Tsis paub tias xyov kuv khiav mus rau qhov twg, ntshe mus nkaum pem tej los qhov twg lawm xwb. No ces kuv niam xav tias ntshe kuv yeej khiav li ntawd tiag thiab no ces kuj tsis noog kuv qab uas taug kuv xov los thiab ne. Kuv tsim los ces twb ib tag hmo os. Thaum kuv txiv wb mus kaw tus ntoo ntawd mas muab nyob lub sij hawm li 9 moos los 10 moos sawv ntxov na. Thaum kuv tsim los ces twb nyob txog li 9 moos los yog 10 moos ib tag hmo na, yeej hais tias tuag ib hnub los yog no mas raug ncaj dhau ne, teb ntawm pob kub kiag ne. Ces kuv thiaj mob mob maub los txog rau pem kev no ces los txog pem kev txog ntawd mas yog kev tsheb os. Tab mas ua cas los txog pem no ces ib tuaj los tsheb plab, ob tuaj los ntshe raug kuv yeej sab dhau hwv thiab. Ces los txog hauv plawv kev ces kuv los los taug kev pliag ces kuv cia yooj yees yooj yees ces kuv los tsis tau lauj. Tsaus ntuj ntsia ces yeej tias xyov yog tsaus ntuj dhau hwv kuv los tsis tau los xyov yog thaum ntawd ces yeej yog kuv tsaus muag thiab cas mloog ob lub pob ntseg ces yeej tias nrov zeeb ho ntsia ntawm tej ces tawg paj paug xwb. Ces kuv cia los mus tsaug zog los mus tuag ib tsig rau hauv plawv kev thiab lauj. Ces kuj zoo thiab ho muaj ib tug niag cov kwv tij Hmoob Muas nyob rau hauv peb zos, ces nws ho tuaj nram zos tuaj mus rau nraum teb thaum ib tag hmo ntawd ho tuaj mus saib qaib nraum teb os. Nqa rab phom tsaus lub niag teeb, tsaus niag thib nyub lub le lub le taug kev tuaj ces tuaj txog ntawd cas pom kuv pw ntawd. Nws tias tus me nyuam no leej twg tus ne, ua cas los mus pw ntawm no? Nws muab kuv saib na ces yog kuv, nws muab kuv diaj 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 ces kuv mam li hnov. Ces tias tub koj mus dab tsi los ua cas koj los mus pw ntawm tej kev no li? Ces kuv thiaj hais rau nws tias yog kuv txiv wb mus ntov ntoo nraum kwj ha nraud, tag kis no kuv txiv muab kuv ntaus kuv tsis hnov ces kuv txiv khiav mus tsev kuv txiv tsis coj kuv no. Ces tias muaj li koj ces koj txiv txuj kum yuav phem luaj li mas koj txiv muab koj ntaus na. Kuv tias yog, qhov ntawd mas ho ze rau tom teb os, yog rov los rau nram zos no ces ho deb thiab no. Ces nws thiaj tias koj mus puas tau, yog koj mus no ces kuv muab kuv lub teeb tsom rau koj, koj mus qhov no nram zos mus nram tsev no. Ces kuv tias o, kuv mus cas ib ntsis kuv txiv muab kuv ntaus. Ces nws thiaj tias seb koj puas muaj zog, yog koj mus tau no ces qhov nram tom teb twb ze, mus nram tsev los yeej tsis lam muaj tshuaj dab tsi rau koj li thiab ces mus tom teb, mus nrog kuv pw tom teb, tag kis yog koj mus tau no ces koj mam li los mus. Kuv tias yog koj kam no ces kuv nrog koj mus pw tom teb. Ces nws thiaj tias yog ntawd ces nrog kuv mus, mus pw tom teb tag kis koj mam los. Thaum nws coj kuv mus txog rau tom teb ces nws ua teb xab nab no mas yeej muaj neeg pw teb coob coob thiab, kuj ho muaj ib tug yawg nyob tsis deb ntawm tus kwv tij Hmoob Muas ntawd ces nws kuj ho mus hu tus yawg ntawd mas tuaj kuj ho txawj khawv koob, tus yawg mas nws kuj haus yeeb thiab, ces tuaj ntaus yeeb rau kuv haus. Ces tuaj txog tias ua saib ntawm kuv niag pob kub ces o noog dub nciab, ces nws tuaj tshuab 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 pa yeeb rau thiab ces nws thiaj tias, Ua cas koj txiv txuj kum yuav phem luaj mas, tej me nyuam no me npaum li no yuav ntaus kuj ntaus kav ceg ntaus lwm yam, ntaus taub hau no mas ib ntsis mas tuag xwb tiag. Thiaj qhia tej teeb meem hais tias yog ntoo raug kuv txiv li ntawd ces kuv txiv cia muab kuv ntaus li ntawd rau li ntawd xwb no ces ob tug kwv tij no kuj cem cem kuv txiv thiab. Ces tag kis ces tus kwv tij Hmoob Muas no thiaj tias, Tub, kuv xa koj mus tsev, mus tom tsev tsam ib ntsis ces koj niam los nrhiav koj. Tag kis ces kuv thiaj los txog tsev. Los txog tsev ces tus kwv tij Hmoob Muas no thiaj hais rau kuv niam tias, Koj tus txiv ne, xyov tag kis no ho tawm mus txiav zaub nyuj ne, xyov mus saib nyuj qhov twg lawm. Yog ua li cas nag hmo ib tag hmo kuv mus txog pem kev pom koj tus me nyuam pw pem kev es noog na hais tias yog koj tus txiv muab koj tus me nyuam ntaus rau taub hau no o tas lauj, tuag ib tsig nraud tuag thaum 9 moos sawv ntxov los 10 moos sawv ntxov no. 11 moos ib tag hmo kuv mus nraum teb txog pem kev, mus pom pw pem kev ces kuv muab coj nrog kuv pw nraum teb ib hmo no lawm, cas koj lam muab me nyuam ntaus li no. Ces kuv niam mam los quaj quaj, kuv niam mas tias, Nws los txog mas nws niam hais tias kuv twb khiav los mus lawm mas nrog nws txiav ntoo mas kuv tsis mloog lus mas sib cav ob peb los ces kuv twb khiav kuv los lawm no ne. Ces tus kwv tij Hmoob Muas ntawd kuj muab kuv niam cem cem. Ces qhov cem thiab qhov ntaus yus qhov me me ces ntshe pua pua txhiab zaus xwb los tsis hais, tab mas hais qhov tias loj loj tshaj plaws ntawm yus lub neej. Nyob los muaj ib zaug ces kuv txiv wb mus tim tshav nyuj mus saib nyuj. Peb muaj ib tug maum nyuj mas tus maum nyuj no mas yog yuav ntawm lawv los, ces yog nyob rau hauv tshav tshiab ces tus nyuj no qus qus thiab nrau neeg os. Kuv txiv kiag los kuv txiv twb tsis kab cab los yog kab ntes na, mus cuab hlua ces mag xwb. Thaum mus mag tau tus nyuj lawm no ces kuv txiv cia li yuam kuv tias kom cab tus nyuj ntawd coj los mus hwv, qus heev ces kom cab los. Tus maum nyuj no mas tshuab plig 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 plej xwb os. Ces kuv hais rau kuv txiv tias, Ub txiv, tus nyuj no qus qus kuv cab ntsis nrau kuv os. Yeej cem yus qhov ploj qhov tuag xwb mas. Niag zoo li koj tus nyuj no tsis nrau li os. Tus nyuj no yuav nrau mas nrau cov tib neeg uas txim txiaj los cov tib neeg uas lub hnub tias tsis xyob txhiaj xwb no mas. Nws pheej cem yus tias yus yog niag me nyuam tsaub ces neeg xyob txhiaj xwb. Cov tib neeg xyob txhiaj li koj mas nyuj nrau tseem qias nyuj kub os. Cem tej lus no rau yus thiab koj tsis cab ib ntsis yuav muab yus ntaus thiab ces ua ib zaug cab. Koj cab tus nyuj no mus ua ntej na. Peb mam li muaj nyuj coob coob ne nyob hauv lub tshav nyuj hauv ne, kuv saib nyuj ib ntsis no mas kuv mam li los. Ces thaum kuv cab tus nyuj no los ces tus maum nyuj rau yeej tshuab plig plig plej xwb os, tab sis ua txiav ib niag pas ua kom deb zog tus nyuj rau tom ntej li ib nyuag daj ntawd, yog tus nyuj nkaug tuaj ces yus tshum rov qab xwb. Yus me nyuam yog na, hnub nyoog xya yim xyoo xwb kom cab tej tug maum nyuj nrau neeg li ntawd na. Xyov kuv txiv no mas nws xav nws li cas na. Ces kuv thiaj li cab tus nyuj ntawd twb cab dhau plaws lub tshav nyuj ntawm peb los tom ntej dhau ib lub vos hav lawm. Txog kiag qhov ntawd ces qhov niag kev tiaj lias nqes lias no ua hav no nrad lawm. Xyov yog tus nyuj nws ceeb dab tsi los yog hais tias tus nyuj yeej paub tias kuv me nyuam yaus xwb ces tus nyuj yeej tsis ntshai kuv los yog ua li cas na. Tus nyuj pheej tsis mus pheej tshuab pheej tshuab ces kuv muab tus pas na tib nkaug tib nkaug kuv rub pheej tawv qhawv rov qab ces kuv tib rub tib rub ces tus phaw tus maum nyuj cia nrov plhawv pem tuaj xwb. Teb kuv ces kuv nco thaum tus maum nyuj nrov plhawv pem tuaj mus xwb ces kuv tsis hnov ntiaj teb no xyov zoo li cas li, hnov pob ntseg nrov zeeb xwb ces zoo nkaus li yus tsaug zog, rau qhov tias tus nyuj dhia nrau tuaj ncaj kuv hauv siab dhau hwv ces teb kuv pov rhees rau nram qab ke nrad ces tseem muaj kiag ib lub nyuag qhov uas lawv tuaj khawb nas kos rau ntawd thiab mas ces kuv poob ces kuv dhos nkaus rau hauv nws qhov nas kos tsob niag qab xyoo hauv thiab lauj. Yog txhob muaj lub qhov no mas ntshe maum nyuj twb muab kuv loos tuag los twb tsis yog na. Maum nyuj yeej thuv tej no du lug qab qhov qaum qhov li ntag. Tshuab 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 ces ntshe maum nyuj yos tsis pom kuv, maum nyuj cia li khiav lawm. Kuv poob rau hauv ces yeej tsis pom kuv li thiab ne, neeg yeej dhau rhev pem kev no mus mus los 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 lawv yeej tsis paub tias kuv nyob hauv lauj. Ib tsam tsaus ntuj kuv txiv los txog tsev, ua cas tsis pom nyuj. Kuv lub npe tiag tiag mas hu ua Pov no, thov txim uas kuv yog tus cev ncauj cev lus ces tsis nco qab muab piav rau hauv paus na. Thaum kuv txiv los txog ces kuv txiv hais tias, Niag Pov xyob txhiaj na, kuv twb kom cab nyuj tag kis no los lawm ua cas tsis pom maum nyuj khi qhov twg es yog mus dua twg lawm? Kuv niam thiaj tias, Ub, ib hnub no koj lawm neb lawm tav no yeej tsis pom Tub Pov los lawm, es koj lam mus hais li koj. Kuv kom cab tus maum nyuj los mus ua ntej, kuv mus saib nyuj ib pliag no tsaus ntuj no es kuv mam li los hlais zaub nyuj los rau nyuj noj, tus maum nyuj qus qus ces muab coj los hwv khi khov seej. Kuv niam ntsej muag tuag tas ces kuv niam quaj quaj thiab kuv niam tias, Tus maum nyuj no mas qus li qus na, koj yog ib tug neeg laus kiag koj twb tsis kam cab na, yog cab mas yuav txog ob leeg peb leeg txiv neej thiaj cab tau na. Koj cia li yuam kom kuv tus me nyuam no me li me es cab los mus es koj xav koj li cas, yeej tsis txog tom kev ne. Nyuj muab nws nrau tej ne, nyuj dim ces nws ntshai nws ho khiav mus, tsis kam los hauv zos thiab ne, yog ua cas? Muab kuv cem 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 cem, nws tso tom pov xyob txhiaj ntawd loj li ntawd lawm, tus nyuj no yog thaum nrau lawm yeej khiav dim kawg na. Ntshe yeej yog hais tias txog tom kev ces ntshe ntshai es muab tso nyuj khiav tsis kam los tsev xwb ntag. Ces cem ces, yog hmo no tsaus ntuj tsis pom kuv los lauj. Ces peb yeej muaj ib tug txiv hlob thiab ces kuv niam kuj mus hais rau txiv hlob. Nyob rau ntawm kuv niam loj thiab kuv txiv nkawd mas, kuv cov niag tij laug mas muaj cov niag ntau nraug, twb muaj cov muaj poj niam tib si, los tuaj txog lawm yeej hnyo xwb, yeej tsis tuaj kuv tog li no mas. Kuv txiv tsis hlub yus lawm ces lawv yeej tsis hlub kuv txiv, yeej tias tsis yog kuv txiv yug no ces lawv yeej tias tsis yog lawv kwv lawv tij thiab no los mas. Ces txiv hlob tuaj txog, txiv hlob thiaj muab kuv txiv cem cem tias, Koj tus maum nyuj ntawd mas qus li qus es koj yuav muab rau koj tus me nyuam no me npaum li ntawd cab mas. Cia li mus nrhiav lawm, nrhiav kom tas txoj kev no mus lawm tod seb tus nyuj ntshai cas tus nyuj lam muab tus me nyuam nrau lawm, koj tus maum nyuj tab sis kuv twb kheev pom lawm lauj. Koj mus nyob kiag ze mas twb tsis noj ntsev li mas tshuab plig pleg qhov muag liab ploog yuav tuaj kub rau tib neeg xwb, koj cia muab khi hlua rau koj tus me nyuam cab los mas, yog koj koj thiaj ua tau xwb na. Yog peb cov no mas peb cov neeg laus kiag los tsis yog ob leeg peb leeg peb twb tsis kam cab no koj tus nyuj na na. Muab kuv txiv nthe nthe cem cem li no, ces thiaj yuam kuv niag tij laug, tus tij laug hlob muaj poj niam lawm twb tawm tsev na tus ntawd na. Tab kuv txiv hlob, kuv txiv twb tsis tuaj thiab, kuv txiv nthe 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 ces cia mus pw ces yuam muab peb tug kwv tij ces thiaj taug kev tuaj. Thaum no ces kuv tsim los ces yeej ib tag hmo thiab tiag los mas. Ces kuv ho phoj phoj los txog pem kev no ces, los txog pem no ces mob mob hauv siab lauj, mus tsis tau qhov twg lauj. Phoj phoj los txog nram ntej ces kuv cia los pw hauv plawv kev. Tij laug thiab txiv hlob thiab lawv ob peb leeg tsom teeb qw cuag dab tsi taug kev tuaj no ua kuv pw hauv plawv kev. Ces lawv tias, Pov, puas yog koj na? Kuv tias, Yog kawg, ua cas koj lam pw ntawm koj? Ob, nag hmo txiv muab tus nyuj rau cab los txog pem kev pem ces yeej muab kuv nrau ces kuv tsis hnov li lawm, kuv mus poob rau hauv lub qhov, thom lub niag qhov nas lawv khawb ces kuv tsim los ces tas no xwb. Txiv hlob tuaj muab kuv saib tag ces saib tej ntawm hauv siab ces yeej doog looj kuv ib xib tus kub, haj yog niag maum nyuj ntawd mas niag kub tsis tshua ntse os, yog nyuj kub ntse ces ntshe kuv hauv siab twb tshab plaws na. Ces txiv hlob lawv cia muab kuv ev los mus txog tsev, ces cem cem kuv txiv tias, Koj tus ntawm koj mas peb twb hais koj saib nyuj nrau, haj cav cem kuv thiab, tsov tom dag ntawd ces ntshe dag xwb, txog pem kev ces ntshe nyuj qus qus ces nws muab tso es nws ntshai nws tauv pem xwb. Txiv hlob thiaj cem cem tias, Tauv pem li cas, me nyuam hauv siab doog tas li no na, tseem cem koj tias tauv pem tsis muaj tauv pem. Ib tug neeg laus li no txawm li cas los yuav mus tsis yog koj yug li cas, koj ua hnub ua hmo koj cem tias me nyuam tsaub, yeej yog koj mus ua muaj xwb las, yeej yog koj yug las, twb thooj koj thiab ne. Koj lub ntsej muag ntawm koj thiab tus tub Pov no ces tib lub ntsej muag xwb tiag, koj tseem tias tus me nyuam no yog leej twg tus? Ces kuv niam thiaj li tau nrhiav tshuaj coj los kho kuv, kho kho mob mob yus lub hauv siab ces muaj tej chim ces hnoos yeej hnoos tau ntshav no mas rau qhov tias raug rau lub hauv siab uas cov ntshav tuag nyob rau hauv ne. Muaj tej chim ces koj hnoos ces qhov ntswg cia los ntshav tej. Thaum ntawd mas yeej ntshai cas tuag kawg thiab. Kuj tsis tuaj haus mom kuaj li thiab ne, pheej siv Hmoob tej niag tshuaj ntsuab xwb ces kuj zoo qeeb qeeb tas zog thiab ne. Yus tus mob twb tsis tau zoo, yus tseem hnov hais tias yus tseem mob mob hauv siab no los kuv txiv yeej yuam kom yus mus kwv taws kwv ntoo ces yeej yuav tsum tau ua. Vim yog luag tsis hlub yus lawm ces yus tseem yog luag yug los luag tsis hlub lawm ces yuav tau ua. Ua qhov zoo tshaj uas luag cem, yog tsis ua lawv luag ntaus lawm ces haj yim sab. Qhov me me mas tsis hais li los qhov ntaus qhov nrig es ntaus taub hau o es cem dev xyob txhiaj tsis muaj xyob txhiaj uas ib hnub. Kuv tsis paub tias nej niam nej txiv hlub nej li cas, kuv ua neej kuv tus Pov no ces txhua txhua hnub ces kuv yeej mag cem. Tsis muaj ib hnub tias kuv tsis raug cem li, ua lub neej nyob nrog txoj kev cem xwb no mas. Ces yus thaum yus me ntawd ces yus kuj tsis tau muaj kev xav tu siab li cas thiab na. loj zus tiav hluas nraug zus, hnub nyoog muaj 15 16 xyoo thaum no. Luag tej niam txiv hlub luag, luag txiv hlub luag ces ib xyoo tshiab npaj khaub ncaws hnav lom zem xauv npo tsheb cav thaum ntawd mas tawm cov tsheb cav qhau laus lauj, cov niag tsheb cav muaj qhaj qhau laus los mas cov tsheb vet luab tsheb Suav ntawd ib lub li 4 lab 5 lab ntawd mas nrov nrov heev os, Suav muag tsheej tsev rau nram tab laj Suav xwb os. Ces yus yeej ntshaw ntshaw kawg los yuav tsis tau, kuv txiv no mas yeej tsis yog neeg pluag nws muaj nyiaj, nws yeej yuav cai npho rau nws cov tub uas nws hais tias yog nws yug. Koj tsis txhob lam mus kov na, koj mus kov koj tias tij laug, koj qhia kuv caij tsheb yog kuv xyaum tsheb no mas. Koj tsis txawj pom no xwb mas. Kuv txiv yeej cem ntua, tsis txhob muab nej tej tsheb rau niag Pov Chob Txhiaj koj caij os. Ib ntsis tus Pov Chob Txhiaj koj coj mus ua piam thiab ces tej tsheb koj los yuav kim kim los na. Muab hais kuv cov tij laug uas niam loj yug ntawd no ces yeej muaj plaub leeg lawm mas, ob tug mas twb yuav poj niam lawm, ho ib tug mas nws kuj hlob kuv tsis ntau, hlob kuv li 2 xyoos, ho ib tug ces yeej nto nto nraug. Nkawd ob tug tij laug no ces nkawd yeej ib leeg ib lub tsheb tiag, cov tsheb qhov laus tsheb muaj khaj ntawd ces yeej tsheej ntuj nteeg ces koj pom ces koj yeej nyiam yeej ntshaw kawg. Koj thov tias tij laug, thov koj qhia tsheb rau kuv caij thiab yom no ces kuv txiv yeej cem tias nej tej tsheb koj tsis txhob muab rau tus Pov Chob Txhiaj koj caij os, ib ntsis muab coj mus ua piam yuav los kim kim os. Kuv txiv ces yeej cem li no xwb. Ces kuv niam los kuv niam yeej hais tias me tub, lawv tsis pub yus kov lawm ces txhob kov mas txhob caij, ib ntsis twb yuav piam yus ib nyuag kov piam ces lawv tias yog yus no ces koj txiv cem koj lawm hnub koj loj mus ua dag ua zog khwv tau nyiaj niam mam li yuav rau koj. Tsuas yog muaj yus niam thiaj hais lus li no rau yus xwb. Ces nyob rau thaum ntawd mas nyob rau peb tej teb chaws no ces nyob rau toj siab ces lawv tuaj yuav cov dos ntoo uas tau tau nqes na. Kuv tsis paub tias lus Meskas mas nws hu li cas, cov dos ntoo ntawd mas nws yog ib co ntoo ib co nroj uas luaj nkaus tus ntiv tes tuaj ib tsob ib tsob nyob rau puag saum tej ntoo na yom. Ces thaum ntawd mas lawv kam tuaj yuav ib lus no kuj nto li ib xees tawm los tej ntawd thiab os. Ces neeg yeej mus ua nrhiav tej dos ntoo ntawd tau tau nyiaj thiab ces yus txom txom nyem thiab ces kuv thiaj li nrog lawv pais ua tej dos ntoo ntawd kuj tau txhiab puav siv. Thaum no mas hnub nyoog yeej yuav nyob li 17 18 xyoo ntawd thaum ntawd. Mus ua ua tej dos ntoo ntawd ces kuj khaws tau ob peb nyuag txhiab. Thaum ntawd mas yeej tsis tau ntau thiab los kuv tshuav yog peb nyuag lab kij nyob rau ntawm kuv lub cev. Kuv cov tij laug no mas kuv txiv hlub hlub mas sim neej kev khwv nyiaj kev ua dag ua zog lawv tsis ua li. Tsuas yog hais tias thaum twg yuav yuav nyiaj ces taij kuv txiv ces muag nyuj muag twm yuav tsheb muab nyiaj rau lawv xwb ces lawv yeej tau tau zoo. Ho nyob li ntawm yus ces lawv yeej tsis hlub ces lawv yeej tsis, yeej tias noj cai npho ho haus cai npho ho nyiaj txiag ces siv cai npho los yog no los mas. Nyob rau tus tij laug thib peb no mas yog ib tug tib neeg uas nyiam nyiam ua phaib tiag tiag lauj. Tus tij laug no mas koj tsis pom nws nyob hauv tsev lawm ces koj mus ntsib pem tej phooj ywg ces yeej nyob ua phaib xwb na. Ces nyob muaj ib zaug hauv peb lub zos ces muaj ib tug neeg xiam neeg tuag, ces peb Hmoob no mas lawv yuav muab qhov kev ua phaib ntawd coj los mus nyob zov hmo ne. Ces nws mus ua phaib ces nws poob nyiaj poob tas lauj. Ces nws los hais rau kuv tias kwv, koj puas tshuav nyiaj? Ces kuv tias kuv tshuav ob peb nyuag txhiab thiab, yog li no no ces muab koj ib lab nyiaj rau kuv, muab lab rau kuv mus nrog lawv ua phaib zov hmo, tag kis tau no kuv mam muab rau koj. Yog kwv tij nyob ua ke ces kuv yeej tawv tsis dhau ces kuv muab ib lab rau. Lawv ib hmos kaj ntug tag kis los txog, kwv, koj puas tshuav nyiaj ntxiv lawm? Kuv tias kuv kuj tshuav li ob lab li ntawd xwb, mus ua dos ntoo es tshuav ob lab, yuav cia yuav khaub ncaws rau kuv hnav xwb, yog ua cas? Sij hawm tsis zoo los yog ua cas ne, cas ntees tuag no kuv mus ua phaib es tsis tau ni, tsis tau nyiaj li. Kuv tsis tshuav nyiaj lawm, los hais kuv txiv los txiv tsis kam. Koj muab kiag koj ob lab rau kuv. Muaj nyiaj kom ntau mas siab thiaj loj thiaj twv tau, vim yog hais tias qhov twv tsis tau no mas nyiaj tsawg tsawg ces yus pheej tso tsawg tsawg xwb ces thiaj tsis tau ntau. Thaum poob ces thiaj poob tas. Koj tsis muab los niag tij laug, niag tij laug no niag phem phem thiab os, koj tsis muab mas cem yus yuav muab yus ntaus thiab. Xav xav ces muab los muab rau, nws twb hais tias nws twv tau mas muab rau yus no ces muab rau. Cev kiag ob lab rau thiab ces du lug lawm ib hmo tag kis los noog tias koj twv puas tau phaib. Xub no mas tsis muaj hmoo li tiag, twv tsis tau li tiag, twv tau ob peb txhiab thiab, tab sis muab rau cov phooj ywg lawv txais tag lawm, hnub puas lawv them tuaj rau kuv tso kuv mam muab rau koj. Tas li ntawd xwb. Ces kuv peb lab nyiaj ntawd ces cia li tag li no li xwb tiag. Ces nyob los mus txog rau lub sij hawm uas yuav txog 30 uas cov tib neeg yuav mus yuav khaub ncaws zom zaws, kuv txiv no mas kuv txiv yeej hlub hlub lawv ces kuv txiv yeej muag kiag nyuj, yuav kiag khaub ncaws, faib kiag nyiaj cai npho rau lawv no mas yeej muab rau yus thiab. Tab sis muag tau tsheej tug nyuj plaub tsib lab nyiaj, tsib rau lab nyiaj, muaj ib ob xees nyuag rau yus xwb ces yuav tau khaub ncaws hnav na. Khaub ncaws no ces koj yeej yuav nto lab, yuav plaub tsib xees ib ce no lawv twb muag nto xees nyiaj lauj. Ib sab khau no twb yog tsib rau caum xya yim caum phav nyiaj lauj. Es cia li ces tias koj tuaj qhov no no rau yus xwb, yuav cas mus yuav tau khaub ncaws hnav. Ces kuv txawm hais kuv niam tias niam, kuv tshuav li 3 lab nyiaj tab sis thaum ntawd tij laug qev coj mus ua phaib ces thov kom saib yog txiv muaj thiab tij laug muaj no ces muab kuv qhov rau kuv, kuv mus yuav khaub ncaws hnav. Kuv niam hais tij laug ces, kuv yeej paub tias kuv tshuav nws nqe los mas, tab sis mas txog caij muab kuv mam muab mos, ua cas taij kuv cuag nkaus li tsam ib pliag kuv tsis them os. Hais li no xwb. Ces hais kuv txiv tias kom yog ntawd ces twb tshuav nyiaj ntawd ces kom muab qhov ntawd rau kuv tso, kuv yuav mus yuav khaub ncaws hnav no. Kuv txiv cem kuv thiab xwb, yog kwv yog tij nyob es qhov ntawd muab xwb es haj tseem lawv ua nuj nqe thiab yog kwv yog tij li cas? Ua, nws pov xyob txhiaj no. Kuv yuav koj los nrog kuv cov tub no nyob ces twb hmoov heev na. Qhov nqe no xwb tseem muaj cai hais thiab. Kuv laij cov mov koj los nrog kuv nyob no mas xyov koj them puas tas kuv lawm. Rau qhov tias cov tij laug tsis ntshai yus mas yus txiv twb tsis hlub yus ne, yus txiv twb ua li no thiab ces lawv yeej tsis ntshai yus li ni ne. Ces yeej paub tias hais ntau ces ib ntsis lawv yuav muab yus ntaus thiab ces kav liam. Ces yus cia li quaj quaj cia li xwb tiag. Ces thiaj li nyob los poob rau 2013 yuav nce rau 14 ntawd os. Thaum no mas yeej muaj cov Suav uas lawv tuaj mus pawj ua khaj fais fab lauj. Nyob rau peb teb chaws Nplog ntau ntau mas tej phooj ywg ces lawv yeej sib yaum zom zaws pem ua dag ua zog los mus xyaum tsav tsheb mus tsav tsheb tej ntawd thiab. Yus yeej xav mus kawg li mas yus yeej taij tias xav mus ua dag zog thiaj tau nyiaj no los kuv txiv tsis pub kuv mus ne, rau qhov tias yog koj mus lawm no ces tsis muaj leej nrog nws ua liaj ua teb thiab saib nyuj tej ntawd ne. Ces yog koj mus ces yuav tsis tau yus lub dag lub zog los ua nws qhev ne. Ces thaum no mas nyob hauv tej zej zog hauv ces tej phooj ywg lawv yeej mus ua zog npoj ntws. Ces cov phooj ywg lawv yeej tuaj yus tog thiab, lawv yeej hais yus rau yus tias yawg, txhob mloog mloog koj txiv lus, kuv muab saib koj mloog lus dhau koj txiv thiaj tsis hlub koj. Tam sim no yog yus yuav mus ua zog yus txiv tsis pub yus mus ces yus khiav mus xwb na yawg. Ib qho ob qho lawm yus pheej yuav mus noog tias txiv kuv yuav mus pem, txiv kuv yuav mus nrad no ces luag tsis pub yus mus ces luag yeej tsis pub yus mus li, yus tsis tau mus ua dag ua zog yus tsis tau nyiaj. Koj sim saib ne, koj nrog koj txiv zov koj txiv nej cov nyuj coob tsis coob na, ntau plaub tsib caug tus nyuj na. Ib xyoos ib xyoos puag ncig koj txiv muag txog plaub tsib tug nyuj twb tsis muaj ib kij ib puas rau koj li mas. Koj twb tsis tau khaub ncaws hnav li mas, koj niam tseem tuaj tiv nuj tiv nqe ntawm peb ntawm tej txheeb ze mus yuav khaub ncaws koj hnav xwb. Koj thiaj nrog koj txiv nyob xwb, peb cov no peb khiav ntev os, peb niam peb txiv kiag yug kiag peb twb tsis tshua cem peb ntag lauj, cem peb los puav xwb peb khiav peb twb tsis xav los tsev ho. Muab xav xav ua cas kuj yog li tej phooj ywg hais thiab lauj, yus loj tiav txiv lawm ib qho ob qho los yus txiv twb tsis hlub yus, cia niaj hnub muab yus cem xwb los yus ho muab mloog lus dhau hwv lawm. Nws yeej pheej yuav mus nyuj nyeb ib, txiv kuv yuav mus pem, txiv kuv yuav mus nrad, luag tsis pub yus mus ces luag yeej tsis pub li. Koj tias koj mus no ces luag npav qhov tias sim mus me, mus ces kuv nqa phom lawv qab xwb tiag. Mloog tej phooj ywg lus, tsis tas mloog yus txiv lus li, khiav mus ua zog xwb. Ces kuv cia li los hais rau kuv niam tias niam na, hais kuv txiv los kuv txiv tsis pub kuv mus ces kuv los hais rau koj ua niam tso. Kuv cov phooj ywg lawv mus ua zog nyob rau cov khaj fais fab Suav tuaj no tau tau nyiaj ces kuv mus lawm. Kuv niam ces hais rau kuv tias koj yuav mus los koj mus koj xwb, khiav mus xwb, hais los koj txiv twb tsis pub koj mus ces txhob hais txhob no noog nws lawm. Kuv cia li khiav nrog kuv cov phooj ywg no peb tuaj mus ua zog. Tom qab no hnov tias kuv txiv, thaum kuv txiv paub mas kuv txiv cem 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 mas kuv txiv niam tuaj mus tos kev txog ob peb lub nroog haib puas pom no mas yuav nqa phom tuaj lawv qab muab kuv tua no, tab sis mas kuv dua kuv toj twb nrhiav tsis pom kuv qab. Ces kuv mus ua zog nyob rau cov khaj fais fab ntawd, thaum ntej ces yeej tuaj mus ua zog na. Tuaj mus ua zog nyob rau cov uas xaim phas uas zos pob zeb. Ua zog li ntawd ces kuj muaj cov phooj ywg uas lawv tsav tsheb nyob rau hauv cov chaw uas fais fab no mas muaj cov phooj ywg uas lawv kuj siab zoo thiab, ces koj mus thov lawv muab me ntsis me ntsis nyiaj thov kom lawv ho pab qhia tsheb rau yus no ces Lawv yeej hais rau yus tias yog koj yuav kawm tsheb no mas suav phem phem os. Ces ib ntsis ib tag hmo na, no mus ua hauj lwm nruab hnub hmo ntuj tib si ne, ces kuv hu xov tooj rau koj ces koj tuaj ces kuv mam qhia rau koj yav lig lig ib lwm ob lwm xwb os. Ib hmo no mas kuv tsuas qhia koj li ob lwm los yam ib lwm li ntawd xwb mas wb tsum mas thiaj li xwb os. Tsam ntau wb ntsis suav pom ces suav yuav muab kuv laij tawm hauj lwm lauj. Ces yeej mus thov cov phooj ywg ces lawv yeej siab zoo thiab mas lawv qhia qhia kuv ces kuv kuj txawj tsav tsheb. Nyob rau peb xab maim ntawd mas koj txawj tsav tsheb ces koj mus ua hauj lwm ces koj cia ua xwb na, tsis thooj li niam no koj yuav muaj npawb khav khij tej ntawd mas suav thiaj yuav no. Thaum ntawd mas lawv tsuas au pab xu kas ntawm koj tus kheej, yog koj txawj ua hauj lwm koj tsav tsheb xeem tau ces tau hauj lwm ua xwb os. Kuv mas kuv ho nyiam tsav tsheb khawb av na, ces kuv ho kawm ces kuv ho txawj. Ces thaum kuv ho mus xeem tiv tsav tsheb khawb av lawm ces nyiaj hli ho siab thiab lawm. Thaum ntawd mas nyiaj hli yeej txog xya yim cuaj lab thiab xwb los mas, tab sis thaum ntawd mas nyiaj tseem muaj muaj nqe ne. Xyoo 13 14 no mas nyiaj tseem muaj nqe ces ib lub hlis no xya yim cuaj lab ces npaum nim no ib lub hlis 20, 30 lab lauj thaum ntawd na. Thaum ntawd mas ib lub tsheb, cov tsheb Thaib kim kim ntawd mas nyuam qhuav yog 10 lab 11 lab xwb ne. Ces kuv mus tsav tsheb, mus tsav tsav tsheb ces yeej hnov kuv niam hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias, Me tub na, koj mus tau hauj lwm ua ces koj txhob los, koj txiv cem cem koj li na, koj txiv yeej hais tias koj mus lawm ces koj tsis tim los tshwm no koj txiv lub tsev. Yog koj los tshwm hauv koj txiv lub tsev ces koj txiv yeej xuas qws kom koj ceg los ntho xwb no. Ces kuv tus me tub mus ua hauj lwm ces yog muaj chaw khwv nyiaj ces tsis tas los tsev li na. Ces yus yeej tu siab nrho, yus yeej tu siab nrho tias nws yeej yog yus txiv tiag tab mas ntshe xyov yog me nyuam tsaub xwb los yog ua cas nws tsis hlub yus ces rau rau siab khwv nyiaj muaj nyiaj tso mam li mus. Tam sim no ces mus nws yuav muab yus tua xwb xwb no ces nws twb muaj cov tub coob coob nyob ces nws hlub nws cov tub tshaj ces kav liam lauj. Kuj hais ib qho ntxiv na, kuv niam los kuj tsis muaj me nyuam tuab li cas thiab, thaum muaj kuv tag ces yeej muaj ib tug yau tom qab no mas yog muam uas tus koom niam nrog kuv wb ob leeg ob me nus muag ntsuag no no xwb. Xyov kuv los kuv txiv kuj tsis hlub thiab tiag, nyob rau ntawm kuv tus muam los twb yog kuv txiv yug hauv tsev kiag los zoo nkaus li kuv txiv yeej tsis hlub thiab. Xyov yog kuv txiv tsis hlub kuv niam ces kuv txiv tsis hlub xwb los yog ua li cas. Kuv txiv yeej cem hais tias kuv tus muam ntawd los ntshe yog kuv niam mus nkaw muaj thiab xwb no ces yeej tsis tshua hlub thiab. Tab mas yuav kom cem kom ntau npaum li kuv mas tsis tshua muaj na. Ces thaum no kuv tuaj ua hauj lwm, ces peb tus laus pav Suav uas nyob rau ntawd ces nws kuj paub paub lus Nplog. Kuv ua hauj lwm no ces yus yeej yog neeg txom txom nyem ces yus yeej rau siab ua hauj lwm na. Ces tus Suav nyiam nyiam kuv os, thi npaum li cas xuab moos muaj ib txhia ces lawv ua os thi los me ntsis me ntsis xwb ces lawv tias ub sab nkees tsis ua. Ho kuv ces os thi tsheej tag hmo tsheej hnub los kuv yeej ua ces tus Suav ntawd ces lawv tias, Pov, koj rau siab ua hauj lwm kawg, koj rau rau siab ua hauj lwm na, lwm hnub kuv yuav coj koj mus Suav teb. Ces nws mas nws yog tus uas laus pav uas tuaj cov tsheb khawb uas peb ua hauj lwm ntawd os. Ces nws yeej paub paub lus Nplog thiab kuv pheej nrog nrog nws, muaj tej zaum ces wb pheej hais lus ua ke, muaj tej zaum ces nws yeej kom kuv mus nrog nws pw tej ntawd li na. Ces qhia qhia lus Suav rau kuv ces kuv mus ua hauj lwm nyob rau hauv lub khawb fais fab no tau plaub lub xyoo txwm nkaus na. Ces thaum no ces kuv yeej paub lus Suav ua dog dig thiab tiag. Ces nws cia hais rau kuv tias, Pov, yog koj ua hauj lwm nrog kuv koj tsis tawm li no mas peb lub khoos kas no yuav tiav na. Yog thaum twg peb lub khoos kas no tiav no mas kuv lub luag hauj lwm mas kuv ua tag lawm os. Mas cov tsheb no na yuav muab nyaib rau lwm tus thaub kej uas luag tsav lawm, ces kuv yuav rov qab mus Suav teb. Yog hais tias koj ua hauj lwm nrog kuv txog thaum lub luag hauj lwm no tiav no mas kuv muab kuv lub tsheb no rau koj. Thaum ntawd mas nws Suav no nws muaj ib lub tsheb Viv Koj Xeeb no. Ces kuv yeej tsav thauj nws rau ub rau no, nws mus ub mus no los kuv yeej ua nws luag. Nws Suav no mas tus phem phem yeej phem kawg, tus zoo mas luag yeej zoo kawg thiab os. Ces thaum no ces kuv paub paub lus Suav nrog nws hais lus Suav thiab ces nws yeej hais no rau kuv ces kuv tias, Niag Suav no xyov nws dag nws tiag ntshe nws ntxias kom yus lam nrog nws ua hauj lwm xwb ces lam nyob li cas los yus twb tau nyiaj hli no thiab ces lam nyob txog thaum ntawd nws tsis muab los yeej tsis ua cas. Nyob nyob txog plaub lub xyoos ntau yuav muaj tsib lub xyoos kuv yeej tsis los tsev li na thaum ntawd na. Yeej hais tias ua hauj lwm ces tsuas xa me ntsis nyiaj los rau kuv niam thiab kuv tus muam kawm ntawv, xa nyiaj rau kuv niam nkawd li ntawd xwb os. Kuv yeej nyob hauv lub khawb fais fab no ces yeej tias nyob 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 Thaum kuv pib tuaj ua lub khw fem fab no mas lawv nyuam qhuav pib txhub av txij rau tsev no puag hauv kwj ha xwb na. Kuv nyob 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 thaum kuaj uas lawv txhub lub ntawd thoob plaws nto plaws cov roob ntawd ces yeej tiav tiav kiag lub khoo kas ntawm cov txhub av ntawd no mas. Ces nws thiaj hais rau kuv tias, Pov na, kuv yuav mus Suav teb lawm na, koj puas nrog kuv mus? Kuv tias, Xav mus tab sis mas tsam lwm hnub los koj ho tsis nrog kuv los kuv tsis pom qab los xwb. Nws tias, Txhob txhawj mas, kuv coj koj mus ces los kuv yeej xa koj los li ho. Kuv mus lawm ces hais li ntawd na, kuv hais tseg lawm ces kuv yeej ua li kuv hais na. Lub tsheb Vigo no ces kuv mus ces kuv muab muag los yeej muag tsis tau nqe, muag los yeej tsis tau nqe npaum li cas lawm. Ces kuv muab pub rau koj, yog koj yuav caij no los koj caij koj, yog koj ho xav muab muag no los mam muab coj mus muag ua nyiaj rau koj. Kuv tias, Laus Pav, koj hais tiag los dag na, koj lub tsheb koj? Lam mus dag na tiag ho, kuv yeej ib txwm hais rau koj hais tias kom koj nrog kuv nyob ne, koj nrog kuv nyob ces lub tsheb no kuv yuav muab rau koj lawm. Kuv yog neeg loj lawm mas kuv hais li cas kuv yeej hais li ntawd, kuv tsis dag neeg os, kuv mas yog ib tug huam nab los yog ib tug neeg laus lawm mas. Kuv tsis lam dag koj ua lub noob nrog kuv nyob tav no, dag dag koj, thaum kawg kuv yuav tsis hais li, tsis yuav li kuv tej lus hais. Mauj kiag nag kev ces rau kuv ntag lauj. Lub tsheb Vigo ntawd mas yeej qub tsawv thiab lawv yeej muab caij caij ua hauj lwm ces thaum kuv pib mus ua hauj lwm xwb mas nws yeej pom nws caij nws lub tsheb ntawd ne. Tab sis yus cov neeg txom nyem no sis ib txwm yus twb tsis muaj tsheb ne. Yog tus laus Pav Suav no tseem muaj lub tsheb Vigo no rau yus ces koj muab coj los ntxuav ces dawb paug xwb tiag. Ces peb cov phooj ywg ua hauj lwm ua ke ces mob siab zom zaws xwb tiag. Yog hnov tias huam nab, koj niag laus Pav muab lub tsheb rau koj no dag lawm tiag. Kuv tias tiag a, yog yeej muab rau kuv tiag, kav ces nyob ntawm no ne. Ces lawv ces sib tw npuaj kuv hauv siab zom zaws, Ua, zoo heev zoo heev yawg, zoo siab nrog koj uas koj tau laus Pav lub tsheb no lawm. Muab coj los mus ntxuav ces tseem dawb paug ho khiav ces nrov ziag thiab ntag. Ces yog laus Pav thiaj mus rau Suav teb na. Kuv thiaj nrog laus Pav no mus rau Suav teb mus ua si tau muaj li ib nyuag as thiv ntau, yuav muaj ob as thiv no ces yog rov qab xa kuv los. Ces xa los txog ces thaum no ces kuv ho xav tias tuaj ntev ntev ces kuv ho los saib kuv niam thiab kuv tus muam yau nkawd. Ces kuv los ces kuv caij lub niag tsheb qub uas laus Pav Suav muab pub rau kuv ntawd los mas, kuv caij nraub vooj los mus txog ntua ces kuv niam ces yeej nco nco kuv thiab kuv tus muam mas thaum no hnub nyoog ntshe muaj li 7, 6, 7 xyoo no thiab. Tuaj ces yeej nco nco yus ces yus yeej yuav me ub me no, tab sis yus los txog ces yus yeej yuav txhua txhua khaub ncaws ces yuav rau kuv niam kuv txiv, yuav rau kuv niag tij laug. Thaum no mas kuv niag tij laug es nyiam ua phaib uas nqa kuv peb lab nyiaj na mas nws twb muaj poj niam thiab. Dag zog dab tsi tsis mus ua ces kawm ntawv los kawm tsis tsheej ces cia yuav poj niam cia los nyob li ntawd ua teb nrog kuv txiv lawv nyob li ntawd thiab xwb. Ces kuv los txog ces kuv mam li los mus yuav khaub ncaws rau ub rau tus ub tus no tus tiag hlob hlob tej me nyuam tsawg leej ces kuv yeej yuav txhua txhua tus khaub ncaws rau huv tib si no mas. Ces los txog tej khaub ncaws kuv yuav rau kuv txiv, kuv txiv muaj xam maj tsis hnav li no mas ntxub yus mas ntxub tiag tiag li na. Kuv yuav rau kuv niam muab rau kuv txiv mas kuv txiv yeej tsis hnav li mas. Ces thaum no yus loj tiav txiv mas los txog ces nws kuj hais tias pom yus lawv muab yus ntaus yus tua pom yus ces nws kuj tsis hais li cas thiab los mas. Ces lawv zej zog sawv daws yeej tias, cov paub ces lawv yeej tias laus Pav lauj, yog tus laus Pav muab lub tsheb Vigo no pub yawg lauj. Kuv txiv thiab cov tij laug tias dag xwb, yeej muaj neeg twg neeg yeej muab tej lub tsheb dawb paug no pub rau na. Cov neeg no ces mus ua zog ces mus ua Suav qhev ces Suav muab ntxias ntxias ces Suav muab tsheb rau ces tsav ces ua mus ua tuaj yeej tsis Suav muab ntxias mus Suav teb Suav yuav coj muab muag Suav ua phais tsib rau Suav thiab. Cov tib neeg phem mas koj ua tau qhov zoo los nws yeej tsis qhuas li los. Tus tib neeg zoo mas koj ua tau zoo lawm mas lawv pom dheev yus mas lawv tias, ua, zoo siab hnov tias koj mus ua zog nrog Suav. Tag sij hawm koj tus laus Pav koj tus huam nab mus tsev mus Suav teb, nws muab nws lub tsheb rau koj no puas yog? Kuv tias yog kawg mas. Ua, zoo siab mas ib txwm txom txom nyem os, nyob pem tej toj roob no koj saib twb tsis muaj leej twg muaj tsheb os, hnub no koj twb yog tus txom nyem tshaj, koj twb yog tus raug muab tias raug kev txom nyem tshaj, hnub no koj twb yog tus muaj tsheb, zoo siab nrog koj. Tus tib neeg zoo mas pom yus mas luag hais li no xwb os. Tus tib neeg phem thiab ntxub yus mas yog yus kwv yus tij kuv txiv kiag pom yus mas yog kav ntev na. Niag Suav muab ntxias tsheb xyov lub niag tsheb no ces ntshe qev caij los xwb os, lam los mus ua plhu xwb os. Suav lam ua txuj tias muab rau koj, muab rau koj hnub puav mas ntshe Suav muab ntxias ntxias Suav ces coj phais tsib los twb tseem tsis paub, nej txhob rawm zoo siab. Cov niag neeg ruam li no, cov neeg xyob txhiaj li no mas yeej tsis kav ntev li os. Tseem hais li no los tsis ua cas rau qhov tias sim neej yus tsis tau ua txhaum rau nws ne, es yus twb tsis tau tub sab tub nyiag kuv txiv los kuv cov tij laug no li ne. Yus tsuas yog los nyob tab sis mas yus txhaum qhov hais tias yus txiv ho xav hais tias yus tsis yog yus txiv yug ces yog me nyuam tsaub no ces pheej cem yus li no xwb. Kuv cov tij laug ces yeej nyob tav ntuj no ua tsis tau dab tsi, lub neej kuv mus ua zog tau muaj plaub tsib lub xyoos los txog, tseem nyob li qub nrov plhawv lawg li qub. Kuv niag kwv tus hlob kiag kuv no mas thaum kuv los los nws yeej tseem kawm nws ntawv thiab, tab sis mas yeej tseem plhawv lawg ho tseem twv phaib twv txiaj li qub, cem yus npaum li ntawd tiag thiab tiag. Koj los txog ntua mas kwv, koj mus ua zog tas ib ntus no, muaj nyiaj no muab ob peb txhiab rau kuv mus nrog lawv phaib seb, no thiab xwb kuv niag tij laug ntawd na. Ces los nyob tau muaj ob nyuag hli rau hauv tsev, ces cov phooj ywg lawv peb kuj sib yaum sib yaum kom mus nrhiav hauj lwm ua, mus nrhiav los kuj tsis muaj cov hauj lwm ua yuav tau nyiaj thiab ces kuv kuj ho rov qab los caij ua niag tsheb no rau ub rau no. Ces kuv tus laus pav Suav mus nyob rau Suav teb tseem hu xov tooj rau kuv tias, Pov, tam sim no mas kuv pom tau tias nyob rau nej sab teb chaws koj mas tsis tau muaj khoom txhij txhua. Koj puas xav nrog kuv koom kev lag luam? Yog koj kam no ces nyob rau thaj tsam nej zej zog ntawm koj ne puas muaj nroog loj los puas muaj kas taj laj loj? Kuv tias, Nyob rau ntawm peb no mas toj siab mas tsis muaj, tab mas yog nyob rau hauv nroog hauv mas no mas muaj kawg. Yog li no no mas koj mus nrhiav av na, koj mus nrhiav kom tau ib qho av uas nyob tsis deb tsis ze nyob rau hauv. Ces yog koj tias koj nrhiav tau av seb nws ntau puas xoos tias seb npaum hej taj li cas ua tau ib lub xam los yog ib lub tsev li cas. Yog koj tias koj tau loo no ces koj tuaj nrhiav qhov av no kom tau ces kuv mam li tuaj mus saib qhov av ntawd, sib tham haum nqe no ces kuv tuaj loo thwm ua tsev. Ces ua ib lub tsev ua ib lub xam tso, kuv xa luaj kaub tais diav me pam vov chaw pua sab peb teb chaws no tuaj rau ntawm koj. Ces wb muab wb ntiav neeg ces wb xa mus rau cov kas taj laj me, ces wb muag li no noj xwb, koj puas tau loo? Ces kuv kuj tias, Yog yuav kom kuv muaj ib pob thwm nrog koj mas laus pav os, kuv tsis muaj os. Tab sis yog koj ua laus pav koj yeej hais tias thov kuv lub dag zog los lub tswv yim mus nrhiav av los yog hais tias ua koj qhev uas saib xyuas koj tej khoom xiam laj xiam xwm luaj kaub tais diav nqa tuaj es koj muag kuv muag tau kuv noj me ntsis me ntsis phaj tshab no mas kuv ok kawg, kuv tau loo. Ces laus pav Suav thiaj tias, Kuv yuav kom koj pab kuv thwm ib qho dab tsi na, kuv tsuas thov koj lub tswv yim thiab lub dag lub zog li ntawd xwb tiag. Muag tau ces koj mam li noj phaj tshab me ntsis me ntsis ho kuv mam tuaj li qhov uas las khas li ntawm kuv tuaj xwb tiag. Yog li koj no ces kuv mam li mus nrhiav av. Ces kuv mus li nrhiav hauv peb ntawm peb zos no mas yeej muaj ib lub nroog nyob tsis deb ntawm peb lub mws thiab. Kuv mus nrhiav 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 ces muaj ib qho av ces lawv tiv paib muag nyob kiag rau ntawm ntug kev ntawd na. Ces kuv muab thaij duab tag huv tib si ces qhov av ntawd no mas yog muab laib ua nyiaj Nplog mas thaum ntawd mas nyiaj twb tsis tau poob nqe, tam sim no mas qhov av ntawd no muag yog 200 tawm lab, 200 tawm lab mas tam sim no muag mas ntshe yuav nto twb no thaum ntawd na, tam sim no na, tab mas thaum ntawd mas 200 tawm yuav nto 300 lab no mas twb kim heev os. Ces kuv hu xov tooj rau nws ces nws thiaj tias, Yog li koj ces plaub tsib hnub no na kuv tuaj na, kuv tuaj mam tuaj saib qhov av koj seb puas yuav tsim nyog ua, yog tsis tsim nyog ua no los wb mam mus nrhiav lwm qhov. Yog tias xoo tias yuav xoo ua nyob ze kev no ces kuv mam li tuaj ua, tuaj saib. Tau muaj li tsib rau hnub ntxiv tom qab xwb ces laus pav Suav hu kiag xov tooj rau kuv tias, Kuv tuaj txog lawm, seb koj nyob qhov twg? Ces kuv thiaj mus ntsib tus laus pav Suav no ces wb thiaj mus saib qhov av no. Mus saib ces qhov av no yeej zoo nkauj thiab na. Yog ua tsev ces yeej tau tsev loj no mas tau kiag tib lub xam loj ua rau khoom ces yeej tias yog ua tsev tsheb los yeej ua tau no mas qhov ntawd na. Tab mas yog nyob ib qho av liaj ces ua tau txhub me ntsis me ntsis. Tau loo na puas paub na, qhov av no zoo nkauj kawg li na. Kuv los kuv yeej paub lus Suav rau ua dig thiab. Ces niag Suav tias kuv mus tsev na, kuv mus ib lub hlis tom ntej no mas thaum ntawd mas twb yuav tau qhov av no them nyiaj tag xias npe ntaub ntawv tag nrho los. Tab sis qhov av ntawd no ces tus laus pav Suav no nws yeej hais tias nws mas nws yog neeg nyob txawv teb chaws, ces yeej muab ua kuv npe tag nrho na, nws yeej tias ua koj npe na, ua lwm hnub yog tias wb ua pes pais tau, lag luam mus zoo, ces kuv kev lag luam no mas Suav mas luag ntse ntse os, ces kuv yuav pauv lwm qhov lawm no los koj nyob mus li li xwb tiag, yuav pub koj li xwb tiag. Niag Suav mas luag muaj muaj nyiaj ne, 300 tawm nyuag lab no xwb ces luag thwm li yus cov neeg txom nyem no plaub tsib txhiab ib ob nyuag lab nyiaj xwb ne. Ces lawv tias kuv ua koj npe ua tib si na, lwm hnub yog hais tias wb pes pais tau koj ua hauj lwm zoo rau kuv tej av no ces kuv muab pub kiag rau koj na. Yog hais tias koj ua hauj lwm tsis zoo rau kuv no mas ua tej zaum kuv kuj yuav muab muag los yog muab rau lwm tus saib xyuas. Ces thaum no ces yus yeej zoo siab ntag lauj, yus yeej tias ua ntshe yus hmoov los txog lawm lauj. Tus Suav no nws ho pab kuv li no ces ua kuv npe ces yeej ua kuv npe tag nrho ntag na, xees them nyiaj tag nrho rau. Kuv mus tsev lawm na, kuv mus ib lub hlis mas kuv mam li tuaj ua na, mas wb yuav ua lub tsev no na. Kuv mus nrhiav cov tib neeg koj xab lauj tuaj ua lub tsev no, thiab hais tias yuav mus tiv tom rau cov tab laj loj hais tias thaum wb ua lub tsev no ne wb yuav xa khoom li cas li cas luaj koj tais diav tuaj rau hauv no. Mas kuv mus heev kawg nkaus li ib lub hlis na, yog ntev tshaj ces ob lub hlis no ces kuv tuaj ces wb yuav pib ua lub tsev no na. Tus Suav no mus kiag tau twb tsis ntau hli na, 20 tawm hnub ces Suav hu kiag xov tooj rau kuv tias, Npaj ne Pov na, kuv txhij cov tib neeg uas ua dag ua zog koj xab tuaj mus ua lub vaj lub tsev lawm ces koj tuaj mus nyob saib xyuas na, koj tuaj mus nyob nrad tuaj mus saib xyuas. Kuv tsis khoom tuaj lawm tab sis kuv kom cov neeg tuaj, kuv cov phooj ywg no tuaj li no li no lawm, ces kuv twb hais rau lawv tias muaj koj nyob tom koj lawm ces koj tuaj mus saib xyuas, tuaj mus nrog lawv nyob saib seb ua lub tsev no kom tiav na. Ces yus yog niag Hmoob ib txwm nyob rau pem toj siab ruam ruam mus ua qhev xwb, tab sis hnub no ces yus kuj yog ib tug neeg loj thiab tiag. Thaum no ces kuv thiaj caij tsheb nov voog tuaj ces tuaj txog, tuaj muaj txog li 30 tawm leej cov niag Suav uas nws mus ntiav uas tuaj ua zaug ua ib lub tsev no ces lawv yeej teeb hu haj vaj tse tiav tiav tas hauv tod tuaj txog ne. Ces yus yeej paub lus Suav thiab ces cov Suav no tuaj nrog yus hais tsuag tsuag tias neb qhov av yog qhov no puas yog txij li cas cas ntsuas tsuag tsuag, tus xov laj kab xov los xov ho tus ua tsev los ua. Ua kiag tau muaj li tsib hlis los yog rau lub hli xwb na ces tiav kiag lub tsev no tag nrho, ua kiag tau tib lub xam ua chaw nyob chaw pw huv tib si. Thaum no niag laus pav no nws tsis tuaj li os, nws tsuas tso plhuav rau kuv ua tus saib xyuas xwb no mas, nyiaj txiag ces nws them txaus txaus rau lawv ces kuv yeej saib xyuas xwb no mas tau muaj li tsib hlis los rau lub hlis qhov no ua tau kiag tau lub tsev ces kuv thiaj tias tau li laus pav li, seb koj yuav ua li cas li, seb koj ho yuav xa khoom li cas tuaj ntim ces xa tuaj. Laus pav tias yog tau no ces hnub puav ces thauj khoom tuaj tiag. Tau muaj kiag li ntshe 10 tawm hnub ntxiv tom qab xwb pob, tuaj kiag peb lub tsheb 12 log mas ntev tsis ntev. Tuaj mus txog ces yuav thauj me luaj kaub tais diav, me pam vov chaw pua, me ub me no los, me khoom tsheb ua si, me nyuam yaus los muaj tas, me TV me ub me no muaj tas los. Muab tus tsuag tsuag muaj chaw muaj lab npiaj lab dam tag nrho tau tib tsev ntsaws nkaus. Ces yawg Suav laus pav no tuaj txog ntua ces wb cia li xa cov khoom no muag rau cov tab laj thiab wb kuj pawj cov tuaj yuav ntawd los wb kuj muag. Ces yawg Suav no kuj ho tuaj mus yum txais kiag cov kas mab kos no tuaj mus ua hauj lwm nrog wb hauv ces yawg yeej ua kom kuv ua tus nav pes uas nyob rau hauv, ua tus huam nab saib xyuas hauv. Nws huam nab Suav no mas nws yeej tsis tshua, nws hauj lwm ntau ntau, tej zaum ces nws tuaj nyob kawg nkaus heev kawg nkaus ib lub hlis xwb ces nws pais kiag tsev lawm. Tej zaum mas nws tuaj nyob mas heev kawg nkaus kuj tsib rau hnub los ib as thiv no xwb mas nws rov los mus Suav teb los ces txhua tsav txhua yam ces nws yeej kom kuv saib xyuas tag nrho nyiaj txiag ib puas tsav yam raug npaum li cas li cas nws li ces kuv xa rau nws, ho kuv li ces kuv yuav. Nws yeej hais kiag no ces wb ua kiag li no los tau muaj kiag ib lub xyoos xwb ces tau nyiaj ntag lauj. Tam sim no sim neej ua li cas lawv hais tias twb nyiaj mas yus tsis tau pom dua mas pom cas tab sim no ces yus pom twb nyiaj nyob nram yus cev lawm thiab tiag. Ces tus Suav no kuv yeej ua hauj lwm tau zoo rau nws thiab ces nws yeej muab hais tias yeej tso tshav plhuav thiab hauj lwm no rau yus li ne. Ces ua ces tom qab no ces ua mus ua tuaj tau ib lub xyoo txwm nkaus li hais ntawd ces cov lub noob uas tuaj nrog yus nyob los yus yeej yog Hmoob ib yam, xuas ntau ces kuv yeej txais cov Hmoob tuaj nrog kuv nyob ua hauj lwm thiab me nyuam mab me nyuam Nplog no ces tuaj txog los yus yeej hais lus zoo zoo thiab yus yeej yog neeg Nplog ib yam xwb ces lawv yeej nyiam nyiam yus thiab xwb ces ua hauj lwm xa khoom rau ub rau no ces tus Suav no ces yeej tau tau nyiaj thiab ces yeej zoo siab kawg nkaus rau yus li thiab ne. Ces kuv nyob ntawm lub wb ua qhov hauj lwm no sib koom tes ces tau kiag li plaub lub xyoo txwm nkaus xwb na. Ces tus Suav hais rau kuv tias, Pov las, muab ntsia los zoo nkaus li tam sim no tab laj los kuj ntau lawm thiab. Cov tab laj ua xam uas muag luaj kaub tais diav li wb ua no los yeej ntau lub lawm thiab, ua los kuj tawm nyuaj zog lawm thiab ces kuv yuav muaj hauj lwm mus ua lwm yam lawm na. Ces kuv yuav tso rau koj na, tam sim no ces koj twb muaj thwm lawm ces koj yuav koj thwm na, tab sis kas tab laj tom no no ces kuv mam li pab koj khiav. Koj tsuas muaj npas txhis nyiaj txiag hais tias tuaj yuav khoom tom no li cas rau li cas, yog koj li nyiaj txiag loo thwm xwb ces koj tuaj yuav. Tab sis cov kas tab laj thiab cov tsheb uas yuav xa tuaj rau koj no ces kuv mam li pab uas saib xyuas rau koj. Ces koj ua puas tau no? Ces kuv tias, yog koj ua yog loj koj kam ces kuv kuj ua li koj ua xwb tiag, rau qhov tias tam sim no kuv tsis pom qab mus ua lwm yam lawm ne. Yog koj hais tias koj yuav nrog koom wb ua ke no ces nyob ua ke mus li li no xwb. Muag no ces kuv tsuas noj phaj tshaib me ntsis me ntsis xwb. Ho yog hais tias koj yeej hais tias koj tsis ua lawm, koj yuav mus ua lwm yam ho koj ho pub rau kuv, koj ho tso rau kuv no los kuv kuj zoo siab ua koj tsaug xwb las. Ua li ntawd na, lub tsev tam sim no koj nyob ntawm koj ces ua koj tuag pes lawm li na, kuv tsis yuav lawm na, rau qhov tias kav tab laj los kuj ntau ntau lub ua los kuj tsis tshua tau nyiaj lawm thiab ces koj ua rau koj xwb thiaj ua tau nyiaj. Wb ob leeg ua sib faib li no ces zoo nkaus li kuj uas nyuaj nyuaj thiab xiam xiam sij hawm thiab ces koj nyob na, kuv mam li ua tus khiav cov khoom tom no tuaj pub rau koj. Ua tus Suav no mas hais txog qhov zoo mas xyov yog yus kwv yus tij es nws yug los mus poob nyob rau Suav teb, yus nyob rau Nplog teb yog ib nyiam muaj nyiam ib haiv neeg xwb los xyov yog ua li cas lauj, yeej hlub yus tiag tiag li na. Ces muab hais tias yus kwv yus tij ces yus xyob txhiaj xwb os, tus pab tau yus muaj nyiaj ua cas yog niag mab niag Suav ntawd. Ces nws cia li tsis ua hauj lwm nrog kuv lawm ces cov hauj lwm cov phab nab ngas nrog kuv ua hauj lwm ces kuv yeej tseem txais ua li qub na. Ces cov hauj lwm uas kuv ua muag luaj kaub tais diav no ces ua tau ib ntus tom qab no ces thaum no ces kuj muaj me ntsis me ntsis nyiaj, kuv thiaj mam li ho mus yuav poj niam, yuav tau poj niam tag, noj tshoob noj kos tag. Ces tam sim no ces muaj kuv cov dab laug lawv los yeej sib tw tuaj nrog kuv ua hauj lwm. Tom qab no mas kuv tus laus pav lub tsheb uas muab rau kuv ntawd los kuv yeej khaws cia, vim yog tias yeej yog nws muab ces yog thawj thawj lub ces kuv yeej khaws cia rau yus muaj muaj tej txheeb ze qev no los mas. Ces yog cia tau qev rau tej dab laug txheeb ze tej kwv tej tij, ho kuv yeej yuav tau cov tsheb tshiab uas tom qab no tshiab, yog kuv yuav ntawm kuv ntiag tug ces kuv yeej yuav tau thiab no na. Ho nyob rau ntawm kuv niam loj kuv txiv cov tub ntawd ces zoo nkaus kuj tsis txog twg thiab mas kuj nyob noj xws teb xws chaw, tus ho nyob ua liaj ua teb los kuj muaj, tus ho mus xyaum tub sab tub nyiag quav yeeb quav tshuaj los yeej muaj thiab os kuv cov tij laug na. Kuv los yeej npaj npaj ces kuj ua tau ib lub niag tsev dog dig nyob ntawm kuv qhov chaw hauj lwm ntawm ib sab thiab mas. Ces thiaj nyob poob los rau xyoo 2020, yuav nce rau 21 ntawd ces thaum ntawd mas tawm cov Levo tshiab tshiab zoo nkauj ntawd ces kuv thiaj yuav tau ib lub tsheb Levo tshiab no, lub ntawd no yeej yuav kiag hauv hab tes ntawv xwb, tus nqi ces yeej nyob li 50 tawm phav os lub tsheb ntawd. Ces kuv thiaj tias kuv yuav lub tsheb no ces yuav coj mus surprise pub rau kuv txiv ua kuv txiv tug. Kuv txiv mas lub sij hawm ntawd mas yeej muaj hnub nyoog li 50 tawm xyoo qhov no thiab, tab sis mas yog koj qhia tsav tsheb ces yeej tseem tsav tau tsheb kawg no los mas yeej tseem tab tom muaj muaj tswv yim xwb. Ces kuv thiaj yuav lub tsheb ntawd ces yeej coj los surprise xwb ces kuv yeej tsis qhia li os. Thaum kuv los txog ces hu tej muam phauj yawg laus los tej txheeb ze tej kwv tej tij tuaj txog ces kuv tsuas tias niam thiab txiv nkawd los laus lawm, thiab kuv los kuv ho yuav tau lub tsheb tshiab no thiab ces yuav los mus ua plig tsheb rau ntawm niam thiab txiv nkawd tsev, thiab ho muab tus nyuj coj los khi niam thiab txiv nkawd hlua es hu nej sawv daws tuaj koom. Ces cov neeg tuaj ntawd los kuv yeej tsis qhia tsis paub li thiab os. Thaum kuv yuav nyuj los khi hlua yuav tsheb tshiab, tsheb Levo tshiab xim dawb paug los nres nram qab tsib taug no ces leej twg tuaj txog yeej tias, lub tsheb no tshiab kawg yog nyuam qhuav yuav los, yog yuav tuaj khi hlua los yuav tau tsheb tshiab tuaj khi ua tsheb hlua ua tsheb plig no mas. Ces lawv sib tw hais zom zaws li no. Nyob rau ntawm kuv txiv mas nws yeej txaj txaj muag zoo nkaus txaj txaj muag tas zaj tas zog kiag li lauj. Hais dab tsi los zoo nkaus li nyob tib niag ntsho ntsho ntawm tej. Ces koj yeej hnov luag sib ntxhi pes daws pem tej li thiab no. Thaum ntawd yeej tias, thaum ub yeej niam cem cem tias niag Pov no Pov xyob txhiaj no, niaj hnub no Pov haj cav mus pwm peem Pov muaj nyiaj yuav kom muaj muaj nyiaj npaum ub npaum no tsis muaj kuj haj cav yuav tau tej niag tsheb zoo nkauj tshaj. Nws cov tub nws hlub hlub xa mus kawm ntawv nws niam ib xyoos no muag txog ob peb tug nyuj rau niaj hnub no quav yeeb quav tshuaj tas ho tub sab tub nyiag tag nws muab hlub dhau ne. Tej me nyuam tos tias kom txhob hlub hlub no nej sim saib, koj saib tus no yog tsis tshua hlub tus no txim txiaj lauj. Koj yeej hnov tej poj niam tej txiv neej ces luag sib ntxhi pem tej ntag, cov thaum luag tuaj koom yus rooj mov ntawd na lawv yeej hais no ntag na. Ces thaum no ces kuv thiaj hu tus yawg laus thiab tej txiv hlob, cov kwv tij uas txheeb ze ntawd los zaum rau hauv tsev ces hu kuv txiv los zaum rau ntawd thiab. Kuv tias kuv yuav muaj lus tham nrog kuv txiv thiab kuv niam nkawd me ntsis me ntsis. Hu tsis kam los zaum ntawm tsum mov ntawm rooj li na. Niag tham xwb tau, niag laus tsw tsw phem niag laus lawm tsis huv siab lawm zaum nrog nej txaj muag. Ua koj yog txiv las, tus tub no twb yog tus los mus ua rooj mov no rau hauv koj vaj koj tsev, yog koj ua li koj mas tsis yog lawm. Yav tas los tas tas dhau mus, tej me nyuam yog yus yug lawv yeej tsis tso yus pov tseg, tsuas yog yus phem rau tej me nyuam xwb, tej me nyuam mas tsis tau phem rau yus li. Yav tas los los yus phem os, niaj hnub no yus tseem ho tsis kam los zaum hauv tsum mov nrog tej me nyuam yuav nrog yus tham thiab no mas kuj nyob ntawm yus xav xwb tiag. Niag teb txiv hlob thiab cov kwv tij ces lawv muab cem cem, nyias los zaum tib tug muaj ntsis tshee ho txaj muag tsawv. Ces kuv thiaj li hais kiag no tias zoo siab uas kuv txiv uas yog tus yug kuv, txawm li cas no los kuv yeej xav tias kuv ces yeej yog kuv txiv yog tus yug kuv xwb vim kuv tsis muaj txiv hu. Yav tas los kuv txiv tau cem tau ntaus kuv los kuv tsis chim tsis tu siab, tsuas yog kuv txiv qhuab qhia kom kuv yog neeg zoo neeg tsim txiaj xwb. Es kuv zoo siab vim yog muaj kuv txiv qhia kuv, kuv txiv cem kuv es hnub no peem peem yuav kom muaj muaj nyiaj li luag lwm tus ces tsis muaj lauj, li mab li suav tsis muaj, tab sis mas hnub tias kuj muaj txaus noj txaus haus txaus hnav hais tias yug tau kuv niam kuv txiv, yug tau lub ncauj lub plab. Kuv txiv ua kuv txiv ib zaug txiv ces kuv tsis muaj dab tsi ib sim txiv tub. Es kuv zoo siab hais tias muaj kuv txiv yog kuv txiv hnub no lub tsheb li voj uas caij tshiab tshiab nres nraum qab tsib taug nraud no ces kuv yuav rau kuv txiv na, es yuav los ua kuv txiv tug, ua kuv txiv npe, kaj ntug tag kis kuv yuav xyaum kom kuv txiv txawj tsav tsheb. Es kuv txiv yuav mus qhov twg los kuv txiv thiaj li tsav tau tsheb. Kuv zoo siab tias yog kuv txiv, yog kuv txiv ib zaug, lub tsheb nraud yog kuv yuav rau kuv txiv. Ces peb tus txiv hlob tias, Tub, lub tsheb koj caij los nraud ces koj yuav rau koj txiv los? Kuv tias, Yog, kuv yuav rau kuv txiv na, lub nraud ces yog kuv txiv lub ntag. Ces sawv daws tus hais li cas los muaj, tus cem li cas los muaj, tus tias, Ne, thaum ub twb tias kom hlub tej me nyuam, niaj hnub no seb yuav ua li cas mas. Ces xyov kuv txiv txaj muag dhau los xyov yuav ua li cas ces kuv txiv cia li quaj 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 ces ua yuav cia li txhav lauj. Ces ua ib tug neeg cia li meem tas rau ntawd li ces lawv tias ntshe txaj muag heev los xyov yuav ua li cas lauj. Ces cia li muab coj mus zov zov ib ntsis muab kuv txiv npuaj npuaj nkaus nkaus ib pliag ces kuv txiv mam li hnov los. Qhov no mas tej zaum ntshe kuj yog nws tu siab ces ntshe nws quaj heev rau heev es plawv nres los yog ua li cas thiab. Ces kuv yeej tias kom kuv txiv txhob tu siab, kuv tsis yog hais tias tsis hlub kuv txiv, kuv txiv txawm cem cem kuv los kuv txiv cem rau kuv qhov zoo xwb ces kuv yeej zoo siab vim yeej muaj kuv txiv. Ces thaum no ces tus hlob tus yau tus hais lus zoo los muaj, tus hais lus phem los muaj. Ces kuv ho mus txhos caug pe kuv txiv ces kuv txiv ho cev tes plhws plhws kuv, thaum no mas kuv txiv quaj quaj los rau qhov tias kuv txiv cov tub kuv txiv cia siab niam loj tub ntawd tsis txim txiaj tas ne. Tuaj txog ces tej tug niag zij dej ho qhov ncauj ces ncho pa lug ho tus ho ua cas los kuj noj nyob nyo li teb li chaw xwb ces niaj hnub los kauv kuv txiv thiab xwb ne. Ces kuv txiv kuj quaj tias thov txim yav tas los kuv txiv tsis txawj ua txiv, kuv txiv muab kuv cem cem ntau ntau, vim yog hais tias lub siab ti ti, tsis txawj xav es twb ua li ntawd, ntshe kuv ua tub kuv twb tu tu siab. Kuv thiaj teb rau kuv txiv tias kuv tsis tu siab rau kuv txiv, vim yog hais tias kuv txiv yog tus yug kuv ces kuv txiv cem kuv txiv ntaus kuv thiaj li tsim txiaj, kuv thiaj li muaj hnub no. Ces kuv thiaj yuav tau lub tsheb ntawd pub rau kuv txiv na. Ces kuj zoo siab cov phooj ywg sawv daws, zaj neej neeg ntawm tus tij laug Pov no ces nws kuj muab piav qhia rau kuv. Zaj no mas kuj yuav piav kom muaj ib qho dab tsi ces tsis muaj, tab sis mas kuj yuav tsis yog hais tias yuav qhuas qhuas tus tij laug Pov ntawd, kuj yuav tsis yog hais tias tus tib neeg ntsoj tib neeg ntsuag ces txhua txhua tus yuav txim txiaj tau tib si. Nyob ntawm tus tib neeg coj lub siab coj haum coj tus thiaj li ua tau neeg zoo. Qhov ntawm no no ces tij laug Pov kuj faj ib qho lus rau tej niam tej txiv los yog hais tias tej me nyuam tsaub, me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag, es pom no los kuj ho hlub thiab txhob cem tas tas, txhob xav tias me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag me nyuam tsaub xwb ces ntshe yuav tsis muaj hnub vam khom txog no los kuj txhob cem txhob saib tsis taus thiab no na. Qhov no ces tij laug Pov zaj neej neeg ces kuv muab tham los mus xaus li no xwb os. Es kuj ua tsaug ntau ntau rau koj ua tij laug na, hnub no koj kuj muaj nyiaj muaj txiaj thiab peb cov ua kwv ntawm kuv tus kheej kiag uas tub koob dab neeg no los kuv yeej cia siab, ua tias yeej muaj kev cia siab rau koj ua tij, uas yeej tseem yuav vam khom koj lawm tom ntej uas hnub no koj ho pom tau hais tias o kuv tham neej neeg li no thiab koj ho xav xa koj zaj neej neeg koj lub neej tuaj rau kuv piav nyob rau hauv no rau sawv daws mloog no los Ua koj tsaug ntau ntau na, koj tseem xa tuaj thiab. Thaum mloog tas no los sawv daws kuj ho pab mus txhawb nqa tiv tas kuv thiab, ua tsaug ntau ntau na.